Kaaliiqi. Bororcho giwa amanna annu diwoyyanno yee agurro mannu manniweelowa qolau Kaaliiqi reenonka kayisao atehu caalikki. Maganu qaali lubbo qolanno, Maganu qaali lubbo qolanno, amaalesino illifantanno, qaaqquullewa tawassitanno. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu annuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni sa'u lamalawa hananfummo xiinxallo gafa lame haa'ne techo shinqoommo. Mootichinke maassaminoha ikko. Techono ninke ledo hee're xa'mo dawaro aanni rosonke harisaahu Paaster Beyyene Baraasiho. Paaster Beyyene Kanaadaho Edmenteni katamira hee're, anino Atikilt Isaayyaas yaamameemmo, Wodiidi Koorira Suwoni yinanni katamira hee'reeti tenne loonsanni hee'noommohu. Baxantino roduuwa, ki'neno addi addiwa heedhine ninke ledo xiinxallitinanni daafo, Magano galattinanninna magansi'tinanni daafo lowo geeshsha hagiidhineemmo. Mitu mituwi macciishshinanni hee'noommo, imeelete, Feesbuukete, komentete, addi addi daninni, wolootuno borreessenke hedo'ne xa'mo'ne macciishsha hasi'neemmo. Woleno kuni rosi duuchaho iillaa gede share assa, like assa abbinoonte. Haaruuddu heedhinirono subscribe assitinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu Creation Genesis as Foundation Part 2, kalaqo kalaqamu maxaafa Qullaawu Maxaafi giddo yaate, kaimimma xintimma gafa lame yaannoho. Techo qummeessa nabbambe xa'monna dawaronke widira rankera albaanni Maganu addi asse kaa'lannonke gede Paaster Beyyene ledo huuccatto assi'neemmo. Baalunku huucci'no. Maganonke, annankenna kalaqaanchonke, galatu, ayirrinyu, guweenyu ate Maganinkera ikko. Oottonke elto baalate galaxxineemmohe, keeru gashshite gama wole darga heraha keeru hosiisse mitteenni gamba yinammora keere uyite tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalekki oottonke daafira, qaalikki tatsiro kulankeha Qullaawa Ayyaana oottonke daafira galaxxineemmohe. Xa tenne adi oyyo oottonke kaayyo horonsi'ne qaalekki la'neemmote Qullaawa Ayyaani mereeronke hee're qaalikki tattiro kulanke gede huucci'neemmohe. Anino rodii'yano konne roso sayinseemmo wote ati ninke ledo ikkatto gede, ati yoottokkita yineemmokki gede, ati yoottotano agurreemmokki gede ati kaa'linke. Qullaawu Yesuusi su'minni huucci'neemmohe. Amiin. Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa, techo qummeessinke base noohu Faarsote maxaafa fooliishsho 51tte aanaati. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni kowiicho la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira sunfeemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study under the quarterly title entitled How to Interpret the Scripture. On this, we are doing lesson 9 today. The Lord has really blessed us through our previous studies. This study mainly is conducted in Sidama language, but it is available in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages of the world on the internet, on the television or radio, and many other media outlets. Some of the links are available at the beginning and end of our studies of this session. So please find your best way and join hands as we study the Word of God. Today we have a memory text, and it is taken from the book of Psalms, chapter 19 and verse 1. I read from the New King James Version. The Heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handwork. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ 9ኛ ትምህርት ይዘን ቀርበናል። ዘፍጥረት እንደ ፍጥረት creation Genesis as foundation ፍጥረት ዘፍጥረት እንደ መሰረት በሚል ክፍል 2ን ዛሬ አብረን የምናይ ይሆናል። ይህ ጥናት በዋናነት እየተካሄደ ያለው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ፣ እንግሊዝኛ፣ ኦሮሞ፣ ትግርኛ እና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ይገኛል። ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ፣ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እና ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እንዲሁም አሜዚንግ ፋክትስ፣ ሌሎችም በርካታ የሚዲያ ተቋማት በቴሌቪዥን፣ በፌስቡክ፣ ዩቲዩብ እና በርካታ መንገዶች እነዚህን ጥናቶች እያስኬዱ ናቸው። ጌታ ቢፈቅድ እናንተም በምትችሉት ቋንቋ እንድትቀላቀሉን በመስማት ወይም ማየት ብቻ ሳይሆን አብረን እንድናገለግል በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ይሄ share በማድረግ like በማድረግ subscribe በማድረግ ሊጀምር ይችላል። ነገር ግን ጥናቶቹንም አብሮ በማዘጋጀትም ሆነ በሌሎች መንገዶች ከኛ ጋር ልታገለግሉ የምትችሉ ካላችሁ ብትወዱ እጅግ በጣም ደስ ይለናል። በአድራሻችን ጻፉልን። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከመዝሙር ምዕራፍ 19 ቁጥር 1 ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። ሰማያት የእግዚአብሔርን ክብር ይናገራሉ፣ የሰማይም ጠፈር የእጁን ስራ ያወራል ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። Baxantino roduuwa techo qummeessinke base faarsote maxaafa fooliishsho 55 haarantiota kayinsoommo. Maganu qaali hakkiicho togo yawo: Gordu Maganu ayirrinye coyi'rawo, gordubba Maganu ayirrinye coyidhawo. Gordu aana noorino angasi looso hasaawawo yaanno. Woyite woyite qaalla wongayi qarrammeemmoti leeltaa'ne roore Amaaru afoono Ingilizete afoono coyidhinayiri yaate. Gordubba Maganu ayirrinye coyidhawo, gordoho noorino Maganu looso hasaawawo yaannona. Tenne addi addi hedo kayinse Paaster Beyyene ledo xiinxallo assineemmohu Maganu kaa'lanketa ammanneemmo. Maganu maassamo ninke ledo heedhinoyi daafo gumulote geya Maganu maassiro'ne. Paaster shiimare wosi'nitawo xa'mooti techo nooeti gama gamana hanni baattonke flat earth ወይም baattonke dani hiittooho? Hakkuyi ledo amadame noo dhaggete saiori maati? Maganu qaalino yaannori maatiro haransite worattonke. Bire mannu tini baattote hiittoote danite malawanno yitannotera baatto tini xarapheezu gedeete tini baatto xarapheezaho yaanno qaale ani horonsiroommohu xafxaaffa yinanni qaaleeti Amaarinyuyi እና xarapheezu gedeete shoole qacce afidhinote shoole qacce afidhinote yiteeti tamaarsiisaari. Saayinse tamaartaarino baatto hattoote yiteeti ammantaahu. Yannate gedensaanni kayinni saayinse baatto xarapheezu gedeeta ikkitukkinni baatto tenne kuwaasete gedeete baaqulchu gedeete quuphichu gedeete እና baatto hattoote yite tamaarsiisa karakkara jammarteyo yaate. Baatto xarapheessu gedeete yitaari No መጽሐፍ ቅዱስ nafati baatto xarapheessu gedeete yitino yite mite መጽሐፍ ቅዱስete ጥቅse kayissa kayissaa ጥቅሱዋ giddo mitte ajuujate maxaafa lamala fooliishsho lamalanna mittete aana shoole sokkaano shoolente maddira noota bubbe amaddeho yaanno. Xa akki hasiroommo maati shoole qacce shoole madde qacce afidhinoha ikkiro qacce qacce afirinorichi shoole qacce noowi xarapheessu gedeete yaate. Kuwaasete gedeeta ikkitoommero shoole qacce dinosete deedhaasenkanni. Kunnira baatto matsaafu nafa shoole qacce afidhinote yino daafira baatto xafxaffate koye xarapheessu gedeete yitawo yaate. Ajuujate maxaafa lemoonna kiiro settete aana no goofimarchoho sheexaanu shoolente maddenni shoolente qacce heeraa manna gamba assanno yaanno daafira baatto togoote yaanno qacce afidhinote xarapheessu gedeete yite matsaafa qiduse hattee tamaarsiissawo baatto hattoote yitaari no yaate. መጽሐፍ ቅዱስ baatto xarapheessu gedeete yite ditamaarsiissino. Shoole qaccera coyidhaa wote xa ninkera eao qaalinni mannu xaqqa'ma mannu horonsi'rao qaaliiti መጽሐፍ ቅዱስ borreessantino. Iiminni dirreo qaalinni dikkino. መጽሐፍ ቅዱስ mannu coyi'rao qaali mannu woganni mannu budinni mannu coyi'rao qaale horonsidheeti መጽሐፍ ቅዱስ tsaaffeho yaate. Wole lawishsha kayisate Maganu wodananna mule fonqole la'aho yineemmo mito mito wote ልብና ኩላሊትን የሚመረምር ወዳናና ሙሌ fonqole la'aho yineemmo wote mayyaate mule mayi abbisi hakkiichira bire mannu mulisinni no assaawanno yinayi hedo noo daafira mannu hatto yee horonsirawo daafira Maganu duucha la'aha ikkinota kulate Maganu wodananna mule la'annoho yine tsaanfoonta la'neemmo. Arrishsho fultaa widonna arrishsho e'aa wido yinannirichino no መጽሐፍ ቅዱስete aana. Arrishsho fultaa widinni arrishsho e'aa gede widira yine tsaanfoonnino no. Arrishsho difultawo arrishsho de'ao. Mitto dargaati no uurteeti no. De maxaafu arrishsho fultaa yino arrishsho e'aa yino yine hattee kirikire giddo eate dasiisawo. Fultaanna e'aa yaanno qaale barru tuqa xaqqa'mineemmo ninke. Barru tuqa horonsi'neemmo qaale. Atehono arrishsho fultaa arrishsho e'aa yineeti ninke raa yineemmo. Kunnira mannu horonsirawo qaali mannaho e'aa qaalinniiti borreessameho ikkina saayinsete mirimmire marre tenne gedensa togoori dagge togo yitaa hattoonni ditsaafameho. Maganu Mootichu Yesuus Kiristoosi busha hedo wodanu giddonni fultanno yaanno. Busha hedo wodanu giddonni fultawo busha hedo manna shaano soorrono moorano wodanu giddonniiti fultaahu de diwodanaho hedaahu hedo fultaahu surrete giddonni kayinni Yesuusi umisi wodanu giddonniiti yinohu mayiraati mannu hedo wodanu wodanitinniiti hedaahu yee hedawo daafira hattoo rosinonke daafira xa mitto mancho wodana baeoho yineemmo angoles wodana xiwameoho yineemmo diwodanaho qarru noona qarru noohu umu giddo wodanisi hedewo yineemmokkina hedaahu wodana dikkeyo umoho መጽሐፍ ቅዱስete giddono wodanu giddonniiti fultawo yaanno mannu coyirawo qaalinni borreessanteyo daafira ikkina hedo fultaahu wodanu giddonni ikkiyokkiti maalaho ግልጸት yaate እና noo gedeenni horonsi'neemmoha dikkiyo baatto xarapheessu gedeete yee መጽሐፉ ditamaarsiiseyo. Shoolente madde shoolente qacce yinayi mannu xaqqa'mawo qaali tsaafameyo daafira ikkinnin. ደግሞ መጽሐፍ ቅዱስ ባሾ ኢዮቢ ግዶ la'nummoha ikkiro Iyyoobi lemiina leetenna lamalate tini baatto mulla darga ነው yee ክብ እንደሆነች tini baatto baaqulunna ራይ quuphichu gedeeta ikkite hattoo ቅርጽ afidhinota kibbete yinanni ቅርጽ afidhinota ikkitinota Iyyoobi lemiina leenna lamalate aana coyi'ranno. Isaayyaasi shoyilloona lemiina lamete aana no hatto ሀሳቤ ነው እና baatto xarapheeza labbaate yee መጽሐፉ dicoyi'rawo hatto yaanno qaale mito lame la'nummoha ikkiro qacce afidhinote yaannoha la'nummoha ikkiro baattote dana baatto malabbaaro tamaarsiisara ikkikkinni hasiireyo sokka sayisate mannu horonsirawo qaale calla horonsire sayisinote ikkina baatto maricho labbaaro leellishate xaqqa'mino qaale dikkino yaate እና መጽሐፉ baatto konne xarapheeza labbaa yee dicoyi'rino. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti tenne hedo woroottonkehu baxantino roduuwa kaimu woyite duuchuri baatto aana sayinsete tekinoloojete loosamaa woyite Maganu qaali kaimimma woy kayinni hedo hattee afirate lowo geeshsha Maganu qaalinna Maganu kalaqi horote aana hosinota la'neemmo. Duuchuno sayinsete egenninoommo mannooti Niwutenihu ha'nummoro Charles Boyler duuchu su'ma kayisa dandiineemmori lowo geya Magano ammanteyoreetinna Magano baxxawo mannootaati sayinseteno egennanteyo mannootaati yaate. Muli yanna kayi kawa addintayi Faransayete abiyoote kawa Maganu qaali aana duuchu manni hedo hakko iso anfoommo ronsoommo yitaa mannooti hedo farcidhayi daggeyonna kayinnilla Maganu qaali halaalaancho sayinse ledo kibbi yee egenninokkita kibbi yaano dandaannokkitaati la'neemmohu. Paaster tenne danchu daninniiti woroottonkehu mannu tiro kibbi tara dandiitawo Maganu qaali aana nooti Maganu qaali kayi halaalunni ወይም xawo ikkeyo sayinsete halaalinni baxxe diegenneyo mayira sayinse xiinxallitaahu bayiru Magani kalaqeyo loosooti. Hakko daafo kalaqaanchu coyi'nori loosehu coyi'nori seekke laeyohura buuxeyohura kibbi yaannoricho ikkaakkita la'neemmo. Hanni suffe heedhae xa'mo creation in ancient literature kalaqamu daafira Maganu qaale agurranna wolootu biree borrubba mayitiyo hattee aanano heedhaanke hedo maatiro haransite worattonke. Arkeolojistootaho yinannirino baattote godowa darte ise baattote godowi giddo mayi nookka yite la'awori dandiitu geeshsha baatto unte giddose noore hakkichinni fulaarichinni roso afidharinna wolootaho tamaarsiisaari arkeolojistootaho yinayiri noona kuri arkeolojistooti bire hundaa heedhaari Gibtsootunna hakko qarqarira heedhawo manni tsaafiyota afuu xagge afuunni xagge affiyo yaate እና hattee borreessinoonniricho giddo baote wayi daafira coyi'raahano affiyo kalaqamu daafira coyi'raahano affiyo yaate እና hakkiichi ka'e Muse kalaqamu daafira coyi'ri wote insawiinni liqiire hakkuri tsaafiyori haare tsaafikki digatino yite kayissaarino yaate. መጽሐፍ kayinni Museno ikko wolootuno maxaafa tsaaffuri baalu albaanoriwi hakkuriwi argidhekkinni ayyaanunni la'e tsaaffiyo Maganu leellisheennansa yite yitemmantahuna hakkichi ka'nohunni. እንዳውም መጽሐፍ ቅዱስ yitannoha agurte hakkiichinni anfoonni baatto hakkiichi fultino tsuufe giddonni leellinooni ammanamino እንዳውም hakkoyeti yite tamaarsiissaari no yaate. Hakko noo maxaaffanna መጽሐፍ ቅዱሴ la'neemmo wote addi addireeti coyidhahu mito mitowa sa'e sa'e mitto darga xaaddaari. Mitto darga xaaddahu maati? Mannu baattote bushshu kalaqaminoha lamu kalaqamino gede Museno tsaafino insano yitawo hattee agurranna wolewa wolurichi lamunku tsaafi Muse tsaafiyotinna hatti baattote giddonni anfi tsuufetahu mitto dikkiyo yaate. Oltiraasiis yinanni gixime geewo hattee baattote anfoonni hattee baattote giddonni fultino tsuufe la'neemmo wote ise መጽሐፍ ቅዱስete ledo calla ikkikkinni ise umise ledon kibbitaate yaate. Ise umise ledo nafa mittimma diafidhinote. Mittowa mannu ledo koye wole maganna loossanna dukkanna tila'neemmo dukkaye loossa hossaatanna loosinsa loha ikkiyota kultawo yaate። የማፀን አምላክ ወይም ደግሞ ማኑ ሚያተ ጎዶዊ maganooti yinanni magani noota kultawo wole maxaaffa yaate እና hakkuri manna kalaqqinota kultawo. Hakkiichino sa'e ise umise ledo mitteenni kibbitaate mayyitawo wole maganna fooliishshidhawo gede insa ti mannu wole maganna fooliishshiishara kalaqamino mannu wole magannaati manna kalaqqinoti maganu hatti wole maganna gedensaanni ti mannu kalaqamawo gede heddinohu manna kalaqqino mikiniyaati wole maganna loosu batireennansa hakkoye loosonsa batireonsa looso kaa'litaansa gede manna kalanqummoha ikkiro looso ninke calla diduqqineemmo kaa'litaanke yite hedde maganna kalaqqino manna wole maganna yite rosiissawo yaate. Hatti baattote anfi tsuufe giddo mayyitawo hattee magannate giddo jajjabbanna shiimaadda maganna yinayiti no እና shiimaadda maganna reeteenna hattee shiimaadda maganna mundee bushshu ledo karsine manna kalanqoonni yite tamaarsiissawo. Wole maganna shine hattee insa mundeenna bushshunni liinse manna hakkiichinni kalanqoonni yiteeti lamala mancho kalanqoonni balanxeteeti tamaarsiissawo yaate. መጽሐፍ ሙሴ yaanno gede ikkiro kayi መጽሐፉ yaanno gede ikkiro kayinni dee'ni manna kalaqqinoti magannatenna maganoho mitto maganooti. Gordonna gobba kalaqqino maganooti. Isooti baalare loosinohu. Manna kalaqinohu disira loosu batireenna kaa'lasira kalaqinona manna kalaqinohu tenne baatto kalaqinota ce'awo gede gashshawo gede aliidiha ikke tenne baatto gashshawo gede hedeeti kalaqinohu. Kalaqinoteno insa tawo gede lamala manna kalaqinona labbaahanna miyaata mitticho labbaaha mitto miyaata mitte miyaata kalaqino gedeeti coyidhawo yaate. እና kunnira mittichowa calla Muse coyi'notinna insa yiteoti xaaddahu mitto darga callaati mamaati mannu bushshuyi kalaqamino yite ammantawo yaate. Kunnira haranchuyi mayyaateeti Muse kalaqamu daafira tsaafino dhagge woluwiinni argire tsaafinota dikkitino. Kunni albaanni isi albaanni noori tsaafinotewiinni hakkii argire tsaafinota dikkitino. Maganu leellisheennasi Qullaawu Ayyaaninni kae borreessinokkina tenne. Maqaxoonye konne mami dayinono anfoonnikki xagge tenne hakkiichinni maattote gedee xaggenni borreessinoonniten hakkiichi kae ditsaafiho yaate na kunnira koye hundu tsuufeeti xintaዊ tsuufeeti yine abbinanniti te koye maxaafu dise kakko assate yite xamaartiyori abbite kunaati tenne koye talaalu noohu yitaati hatti kaphoho Muse maxaafaati Muse tsaafiyo xaggeeti alaalaancho yaate. Paaster Mootichu Batse Maassirohe tenneno danchu dani worootunke baxantino roduuwa Maganu qaalenna xala'nayire kibbe assate ተጨባጭ የሆነ እውነት ሌላሬ halaale kibbe assate lowo sharrooti nooti tenne sharro baalate badhee noohu ayitiro xawo Maganu qaale Maganu hedo sharramayi noo sheexaaneeti kayinnilla Maganu qaali wo'ma woyite halaalaanchimmasinna taalimmasi leellishayi noohu Maganu maassamiyoha ikko. Paaster Sufe xa'mo Genesis versus paganism ወይ kayi kalaqamu maxaafanna wole maganna magansira lainohunni wonano roore anga kayisoottona hanni ledde yaattori nooro haransite worattonke. Manchi beetti kalaqamisinni halaale coyi'nayi wote halaale tamaarsi rosiissayo dimarawo halaale macciishshate maccasi lowo geeshsha fa'nantinota dikkitino mannu macca togo xa maattote gedeere tamaarsi rosiinsayi wote lowo geya macciishshita halaale kullayi wote kayinni halaale macciishshitawori shiima mannaati. Mite mite beetekiristiyaanera mittichu Tekla Hayimaanooti yinayi manchi mittichiyo baaqeelu guma ite 14 diro wo'ma uurre huuccatto assirayi keeshshiyo. 14 diro uurreenna uurrewa mitte lekkasi hoolo itteenna mitte lekkanni calla uurre huucciriyo mitto baaqeelu guma ite yite tamaarsiissaa wote mannu baalu gagasosi ga'nayi macciishsha togoo maatto yaate. Qaaqquulleho nafa e'aakki maatto mannu baalu macciishsha halaale kayinni Maganu qaali togo yaanno yine fanne tamaarsiinsa wote kayinni macciishshitaari shiima manna. Na xa Maganu qaali tenne yaanno wote mittoreno guma afidhinokkiti tini maattote afuu taarike xagge tinayiti Muse albaanni noori tsaafinanniti Muse ninke hege xaanfoommori dino ammanate ammanno nafa yineenna ammanate lowo geeshsha kabbadaati di Muse yinotena insa taate kabbadaati ammana dandiinannikki hattoori ammana baxawo mannu na bire wona yottotera Aramaawuyaanete yinanniri wole maganna gubisidhaari na Muse maxaaffa giddo noo badooshshe shinqa geya kulate hasireemmohu maati? Muse maxaaffa giddo umita Maganu tenne alame Maganu umisi kalaqiyotaati kulaahu Muse maganna kalaqiyo diya laakkita arrishshotenna aganaho yaanno su'ma nafa Muse dixaqqa'miyo dihoronsiro mayiraati horonsira giwiyohu arrishshonna aganu aganaho yaanno qaali Ibraayisxete qaalinni magannansa su'maati magannansa su'maati arrishshote yinanni magani noonsa aganaho yinanni magani noonsa hakkuyi magannansa ledo amadamiyo qaale ikkiyo daafira hakkuyi agure Muse jawiidi caabbichonna shiimiidi caabbicho yaanniiti xaqqa'miyo horonsi'riyohu yaate. Badooshshu noota kulate dihatti arrishshote maganna woyi aganu magano ikkikki tenne kalaqiyohu su'miseno arrishshote magano ikkikkinni Maganu kalaqiyo caabbicho ikkiyota calla kulate arrishsho jawiidi caabbichooti. Agana shiimiidi caabbichooti yee kulanna la'neemmo. Kalaqamu maxaafa 1:14-15. Baddine affe tini kuni barra fulaahu jawu caabbichi hakku Magano dikkiyo, Maganohoteeti. Insa arrishsho arrishsho di Maganohona Maganu kalaqiyote, aganu di Maganohona Maganu kalaqiyoho yaate jawiidi caabbicho shiimiidi caabbicho yaanniiti Muse xaafeው yaate። እና ዘፍጥረት kalaqamu xagge tini afu gobbaanni maxaafu xagge ikkitu baattote giddo umme abbini xagge baala karte hunteennaati la'neemmo. Arrishshonna aganu maganna dikkitiyo, Maganunni kalaqantiyoreeti yeeti Muse tamaarsiisawo yaate. Kalaqamu maxaafa 2 እና 2 la'neemmo wote Maganu mancho manna baattote bushshu kalaqiyota sanosi giddoonni foole uyinosita manchuno heeshsho afi'noha ikkiyotaati kulaahu. Hakkiichi kayiseno tenne Addaami ni goxe heereenna Addaamiwiinni miqicho haare meyata asse kalaqiyota, hakkuyi gedensaanni kalaqameyo manna ille lamme tenne baatto ce'e yinotaati kalaqamu maxaafi kulaankiyo. Ti'i anfinayi maxaaffa kayi kultaahu maati? Dee'ni, wona yummo'ne gede hatte magannate loosu basi'reyo daafira manna kalaqa hundase Maganu giddo noo hedo dikkiteyo, mannaho Maganoho magannate loosu basi'reyo daafira kaa'litaanke yite manna gedensaanni looso kaa'litansara maganna kalaqqino yiteeti tamaarsiisawo yaate. Kunnira konne magaxoonye mayira hasidharo dafoommo teolojiyaani tamaarsiyoonina, maxaafu kayinni ammanaminohu maxaafu qaali yaannohu manna Maganoho kalaqiyohu, danisinniiti kalaqiyohu, tenne alame baala gashsharaati kalaqiyohu yee tamaarsiisaho yaate. Na mito mito mayi መጽሐፍ ቅዱስ yitaatinna mannu yaannoti kibbitawote lowo geeshsha maala'linammora dasiisa። መጽሐፍ ቅዱስ Maganu qaaleeti። Mannu ledo qaali giddo Maganu mannu qaali ledo mannu woga ledo kibbi yaate dandiitawo, bireno kibbitiyo yaate. Muse manna Maganu kalaqiyo leyo barrinni kalaqe lamalki baala foolishshireyo, meyaatanna labbaa asse kalaqiyo, arrishshonna agana kalaqiyo isooti yaannote. Tini kayinni mannu woga kayinni dee'ni, lamala manchooti kalaqiyohu kalaqamiyohu, kon shiimaadda maganna shine insa mundee bushshu ledo karsine wole lamala manchooti kalanqoonnihu dee'ni, arrishshonna aganna uminsanni Maganoho, arrishshono Maganoho, aganuno Maganoho hatto dee tamaarsiisawo yaate. Insa harunsidhannono gedensaanni Muse yaannota Maganu qaale yaatisa. Tewono hattooti. Tewono kibbo heerate dandiitawo Maganu qaale tamaarsiisa mereeronna koye maattote gedeeha gedee roso tamaarsiisaari mereero kibbo no yaate. Paaster Maassami, baxantino roduuwa, mito mitoho kuni rosi shiimare wosi'nara dandaawona umo kaimaho yuummonte gedena mayira tenne roso ninkewa abbini yaannohuno heerara dandaawo. Kayinnilla halaale coyi'rate xa duucha ooso rosu mine hadhayi no, jajjabbuno roseyo manni kiiro lexxayi no. Hakko daafo tini Maganu qaali aana ka'awo xa'mubba, ka'awo hedubba duuchu manni maccara iillitayi noo yannaatina. Hakko daafo Maganu qaali mayyaanno, Maganu qaale ammantaakkihuno mayitawo yitawo hedo kayisa. Kaa'litaata ikkiteota la'neemmo yaate. Paaster, lame xa'mo gattae. Umiti creation and time, kalaqonna kalaqanna yanna lainohunni hanni xaano haransite worrattonke. መጽሐፍ ቅዱስ Addaami kayisse Nohi geeshsha, hakkiichino ka'e Nohi kayisse Abiraami geeshsha noota ilamate xagge kiirtaati umise doogo noose yaate. Addaaminni Nohi geeshsha noo xagge kiirtaa wote Addaami 260 diro wo'misihu gedensaanni Seeti yinanni beetto ili. Seeti ilihu gedensaanni 200 diro keeshshi yitaa yaate. 260 beetto ili, hakkuyi gedensaanni goofimarchu beettosi yaate. Hakkuyi gedensaanni 200 diro keeshshi, dirisi 960. Hattote ka'e Seeti Abiraami Addaami beetti 209 diro keeshshihu gedensaanni Heenoosi ili. Heenoosi ilihu gedensaanni 200 diro heeri yita. Hatto tayi eweli ewelo kunni diri ili. Hakkuyi gedensaanni kageeshsha heeri. Isi beetti eweli ewelo kunni diri ili. Hakkuyi gedensaanni kageya heeri yitayi kiirtaa yaate. Hatte kiironni ka'eeti baatto tenne diri kageeshshaati. Kuni ba'ate wayi xifaatu wuha yineemmo ba'ate wayi dayinkunni kageeshshi diri sayo yitaahu. Abiraaminni kayisse Yesuusi geeshsha noo diri kageeshsho yitaahu hattoota ilama diro kayisseeti yaate. Hatto tayi Abiraamin Addaami kayisse eweli ewelo ili kunni dirisi ili yitayi mittoreno sa'ukki woyi aleddukkinni ilama kiirtayi mamoote ilamiro, meu dirisi ilamiro kiirtayi Nohi geya iillitawo. Nohi gedensaano ilamano kiirtaa wote Nohi beetti Seemi 100 diro wo'misihu gedensaanni beetto Arfakisaadi yinanniha ili. Hakkuyi hakko beetto lehu 200 diro keeshsheeti. 200 gedensaanniiti ba'ate wayi dayenna 200 diri saihu gedensaanniiti. Hatto tayi hakkuyi gedensaanni 900 diro heeri. Hatto tayi Seemi beettina beettisi beettina mamoote me'e diro keeshshili. Hatto tayi kiirtanni Abiraami geeshsha iillitaa yaate. Eweli ewelo kunni dirisinni ili, iso ewelo ilihu gedensaanni kageeshshi yanna heeri. Hatto tayi kiirtawo. Umi Zeena yinanni matsaafa 1.16 geeshsha la'neemmoteno hattoota ilamate xagge sircho kiirtannaati la'neemmo. Ninke gobbara egennamino sircho kiirreemmo. Ani kiire yine kiirinoha ikkiro 90 alee kiirate dandeemmo ajayi hoseen anni atamaasiisino daafira. Koye xa ege matsaafu giddo noohu gede kunni dirisi eweloli ewelolihu gedensaanni kageeshsha heeri yaanni dikkino tamaarsiisaa ewelo eliyo yaanni tamaarsiisa agurranna rosiisa agurranna. Kayi matsaafu qidusete noohu eweli ewelo eliyo eweli ewelo elino yaa calla ikkikkinni kunni diri ewelo eli. Ewelo eliyote dirisi kageeshshaati, iso elihu gedensaanni kageeshshi geya heeri. Kunni dirinniiti isi reyinohu. Hakkuyi kayise isi beetti eweli kunni dirisinni ewelo eli, ewelo elihu gedensaanni kageeshsha heeri, hakkuyi gedensaanni kunni dirinni reyi yitayi keeshshitaa. Hakkiinni ka'eeti baattote diri kageeshshiho yitawo. Baattote diri miliyoonete tonne kageeshshi miliyooneeti kageeshshi miliyoonnaati ditawona baattote diri kumuyi kiirrayi. Diro ikkinota kultanno hakkiichinni ka'eeti yaate. Na xa hakkoye xa baatto miliyoonenna me'e miliyoone afidhino diri iillitinote baattote diri lowo miliyooneeti yitaori hakkoye hattee tamaarsiissawo timirte kaajjishate yiteeti konne baala baattote ummi anfiri aana assitawo timirtensa uurrinsha hakko assidhahu konne Metsaaf Qidusete timirte hunateteeti kapho assate yiteeti. Na Metsaaf Qiduse diro kiirtaahu wona yuummo'ne gede mannu ilama kiirte umose umise tirtaate yaate Metsaaf. Umi Ximootewoosi 1:4 aana Phaawuloosi Ximootewoosi mayyee seejjanno? Tenne ilamate maattowiinni fafanno gede manna tamaarsiisi rosiisi yaa. Xeertiraa gede ilamate maattonni የትውልዶች ታሪክ maattote bashsho shiimaaddu hee'ne mimmitu ledo qaaqquullu godo'lineemmoti kullaayinketi no jajjabbu kulaayinketi mite mite halaaleho mite mite halaale dikkiti kapho maattote. Titoosi 3:9 la'neemmote koye tenne maattote kirikkirewiinni na gibbotewiinni xooqiya. Dee'ni baattote diri konneeti dee'neeti dee'neeti dee'ni konneeti yitayi kirikkirewiinni xooqi. Magano ammannoommori Maganu qaali halaaleho wole bikkineemmohu baalare gobbayi ronseemmore baala bikkineemmohu kunni Maganu qaaliwiinniiti yaate. Maganu qaali halaaleho. Halaaleho. Halaalu noo hakkooti yaate. Paaster Maassami danchu daninni woroottonke xaphi assine hee'noommo xa gumulote xa'mo'ya ikkitaahu creation in scripture addi addi maatto addi addi Maganu qaalino albaanni woy kayi gobbaanni borreessinoyiri giddo noo xe'nenna noo richo la'nummo gedensaanni hanni kalaqa woyim kalaqama lainohunni Maganu qaalina mayyaanno yitaata xa haranste worattonke. Mootichu Yesuus Kiristoosino ikko isi tamaareno hakkuyi gedensaanni dagguri baalu kalaqamu maxaafi Muse xaanfohu kalaqamu maxaafi kalaqamu daafira yaannohu halaale ikkiyota si kultehu ikkina koye gobbaanni coyi'noonni maatto mannu woga budi budu yaannohu woyi mannu yinori hakku halaale yite hakkoye mittowano insa kayissanna dila'neemmo. Mittore rosiissu gedensaanni coyinsa halaale ikkiyota xawise leellishate Muse maxaafaati ikkiyote kayissawo. Lawishshaho Mootichu Yesuus Kiristoosi Maatewoosi Wongeela 15 4 5 aana kalaqaanchu balaxe labbaahanna meyata kalaqiyota diaffinoonni manchu annasinna amasi agure gashshoote ledo mitte ikkanno mitto maala ikkawo yine borreessinoonniha diaffinoonni yee kalaqamu maxaafinni kae kulannaati la'neemmo. Mootichu Yesuus Kiristoosi kalaqamu maxaafi halaaleho yeeti halaale ikkiyo daafiraati coyi'no coyi kaajjawo gede coyi'no coyi halaale ikkiyota kulate kalaqamu maxaafinni kalaqamu maxaafa horonsire diaffinoonni togo yine borreessinoonnita yino korkaati kalaqamu maxaafi halaale ikkiyo daafiraati. Mitto darga calla dikkiyo. Maarqoosi 10 4 10 geya la'neemmoteno gara hundunni kalaqamunni kayise Maganu labbaahanna meyata kalaqiyota diaffinoyi kunnira manchu amasinna annasi agure gashshoote ledo mitto ikkaata mitto maala ikkitaata. Yine borreessinoonnita daffinoonniya. Insa xa kuri Farisaayaane Yesuusi ledo karakkartari Muse mannu gashshootira woraqatase oye gashshoota tirara fajjoonaati mayyaatto teennaati Muse togo yino yituta isi Muse agure mamira kalaqamara yaate hundaho Maganu tenne alame kalaqi wote Muse ikkikki Maganu umisi kalaqaanchu Musera aliidihu yinota horonsi'ranna la'neemmo. Konnira Yesuusano ikko wolootuno Yesuusi tamaareno kalaqamu maxaafi halaale ikkino daafira kalaqamu maxaafa horonsidhannaati la'neemmohu. Luqaasi 15 51 aana Abeeli mundeenni jammarte noo mundee raartanno yaa. Abeeli mundeenni kayisse noo mundee tenne lamawiinni hasi'nanni yaanno bino. Abeeli mundee daafira borreessinoonnihu halaale ikka hoogoommero Yesuusi Abeeli mundee daafira dikayisawo yaate. Abeeli mundee daafira xaanfoonnihu mamaati? Kalaqamu maxaafira 4 fooliishsho aana. Halaale ikkino daafiraati. Kalaqamu maxaafa Yesuusi hige marro hige kalaqamu maxaafa horonsi'rino. Phaawuloosino kalaqamu maxaafa horonsi'rannaati la'neemmo. Hawaariyaatete looso 14 na 15 aana Maganu tenne gobbanna gordo baala kalaqinohu isooti yine tamaarsiinseemmo. Kunnira konni kaphunni halaalunniwa higge yine tamaarsiinseemmo. Gobbanna gordo kalaqinohu isooti yee coyi'ranna la'neemmo. Phaawuloosino wolootu Yesuusi tamaareno Yesuusino kalaqamu maxaafi halaaleho yite tamaarsiisaa wote yitayi noore kaajjishate wolootaho ammansiisate kalaqamu maxaafa horonsidhanna la'neemmo mikinaati kalaqamu maxaafi yaannori halaale ikkinota xawisateeti yaate. Konnira ani yeemmoti iseeti yaate. Kalaqamu maxaafi aana fooliishsho 1 jammara kayinse mannu mamii dayiro wole kalaqama baala mamii dagguro cubbu ikke eiro kalaqamu maxaafi giddo borreessinoonni baalu halaaleho. Tini baattote umme anfi maxaaffanna mannu yaannota halaalehuna halaalu maxaafu giddooti wo'mu halaali no. Baattote anfi maxaaffa giddo shiimu halaali heerate dandaanno. Halaale afate kayinni Matsaaf Qidusete halaaleeti yaate. Kunniraati Yesuusino Yesuusi rosaanono tamaarisino baala Matsaaf Qidusete aana kalaqamu maxaafi aana uurrite hakkiichi xaqqa'mitehu yaate. Pastor Maganu maassirohe baxantino roduuwa lowo geeshsha faayya xiinxallo Maganu eltoe assi'ne guxxine hee'noommo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Mitu qaagginayi dargete yannara di mitu manni koye hasaaway calla yaannotena gashshootu deerrinni Maganu dino yineenna salfe fulloewa addi addi gambooshshi giddo Maganu dino yaanno rosi halaale ikke rosiisamino yannano sa'ino ninke gobbara. Hattoo gashshooti giddo xaano noorino addi addi gobbuwa la'nanni woyte Maganu dino yitawo hedo gashshootu deerri hedo ikkite leeltaa yannano noona kayinnilla ninke Maganinke qaali diruyi diro halaalimmasi wolqaataamimmasi leellishayi xaa geya dayinota la'neemmo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Lame coye calla kowiicho wore sa'a hasireemmohu mitte hige. Mittu qeesichi qaale kulanna macciishshoommona lamu egennanteyo mimmito egenteyo mannooti Maganu dino yite ammantawo yaate wole gobba heedhaa keeshshiteenna galagalte xaaddu mitu diri gedensaanni. Galagalte xaaddaa woyte hakko lame giddo mittu Maganu ammanino hattee sa'u yanna giddo yaate ku'u kayi ammanino ikki deerri noohona ammanewokkihu ammanewoha xa'mayi mayyi agari ewelo ati Maganu ammanootto Maganu qaali yaannoti baala halaaleho yaatto yinayti halaaleho yiita ammanewohu ee halaaleho Maganuno ammanoommo qaalesino wo'muyi wo'ma halaale ikkinota ammane adhoommo yii. Ku'u mayyee xa'mi isi ammaneemmo yitto baala ammanina yii. Yesuusi waa woyine qole soorriyo coommawo malawo assiyo waa yinayita hiissite adhitto hatti hiitte labbe leeltuhe yii. Ku'u daware mayyii rodoo hige afittonte gede ani Yesuusi hakkoye waa malawo qole woyine qole soorranna dilaoommo yii. Kayinnilla aneta heeshsho waa yitaata nyammi yitaakkita malawo qole soorranna laoommo daafo hatteeno ammane adhoommo ane heeshsho giddo laoommo daafo yiinota la'neemmona yiinota macciishshoommona baxantino roduuwa halaaleho Maganu qaali giddo xa'mo xa'meemmono yaannohura duucha xa'mo kayisaa hedono ammane adhaahurano heeshshosi giddo la'aawoti heeshshosi giddo rosiisiwaarichi duuchu noota la'neemmo. Halaale coyi'rate ikkiro bayira sayinse bayira ogimma noohu Maganu qaali giddooti. Techo mayikiroskoppete yinayiri illete leellaakkiwe leellishaari duuchuri noo daafo mannu baalu anga hayishshi'rikki sagale itaakki gede hakimeno rosiisaanono duuchu kultawo amaaltawo. Tini kayinni wolootaho leelteyohu muli yanna giddo Anton van Leeuwenhoek na wolootuno mayikiroskoppe loossu gedensaanni 300 400 diro diikkawo. Maganu qaali giddo kayinni Yesuusi te uulla nafu aana noo woyite Ayihudootu 200-300 diri albaanni annuwate wogaati yitayi anga hayishshidhukki sagale ittawokkita la'neemmo. Mayira? Maganu qaali sayinse balaxe sayinse sae halaale xawisiyonsa daafo yaate. Hakka baafo anga hayishshirikki sagale itiyohu Maganu qaali saeyo kayinnilla xiwamaanso dixiwama? Xiwama. Mayira xiwama? Teyo anfoommonte gede angasi aana xuru noo daafo illete leellaa ikkiri xibba abbaari noo daafo. Maganu qaali kayinni e'eyoosirino e'eyosi ikkirino laeyohunnino laeyo ikkihunnino ammane adhiyohuna hakkawarono fayyimasi agarantaanso diagarantaa? Agarantaa. Hakko daafo ninkeno techo Maganu qaali yaannota seekkine leelliyonkerino ikko leelliyonke ikkiri macciishshineemmonna hajajammeemmo ikkiro Maganu elto inteemmota Maganu qaali yaannonte gede la'neemmo yaate. Maganu maassamino ikko paaster maassami macciishshaanonke daa''ataanonke mootichu maassiro'ne yoo xiinxallo gumulate ane leyo Maganu galanto. Maganonkenna annanke bayiru baxillikki bayira maarokki bayira annimmate amaalekki daafira galaxxineemmo. Qaalikki yaannoti baala halaaleho ate hedo baala bayirate su'mikki maassamo. Heeshshonke maassiri, eanke fulanke annimmakki allaalinke, gobbanke daganke macciishshanonke daa"ataanonke noowa baala ati maassiri, banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara The Bible as History, Maganu qaale dhaggete gede yaanno birxichinni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Mannu doogonna Maganuti baxxitanno, hedonke doosiwi lowo geeshsha xeertidhino. Ninke hendeemmo gede dikka coyi baalu, macciishshalla hasiissanke yaata qaalu. Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi. Kaima ikko dilallote, illisa danda'u giddo giirate, isira ragu baalu farote. Mannu ille affe okkitinosi kume doogo, ninke qeellete sa'nanna baarigaaru.